Famia ta pidi búskeda di e hòmber Gilberto Zuniga Riascos, nasí na Colombia, di 56 aña di edat, bibá na San Souci. Gilberto a sali di kas djabièrnè 17 di yüli 2005 i te na e momentonan aki no a regresá. Último kaminda ku konosí a topa ku Gilberto tabata na un sentro komersial riba Veresweg. Gilberto tin e siguiente deskripshonnan, Kolor di kuero ta skur, kabei ta kompletamente pelá, forma di kara ta rondó. No ta konosí ki paña Gilberto tabata tin bistí na momento ku el a sali di kas. Polis ta supliká tur persona ku por duna kualkier informashon tokante di e hòmber aki pa tuma kontakto ku polis na number di telefon 917. Djaluna 20 di yüli 2015, alrededor di 2 or di mardugá, sentral di polis a dirigí un patruya na un resort na Caracas Baaiweg na unda deskonosínan a pasa tira riba un apartamento. For di un investigashon preliminar ku polis a realisá na e sitio, a resultá ku e hòmber habitante di e apartamento tabata sintá den sala di e kas, ora ku diripiente el a tende zonido di bala. Un di e balanan a perforá e porta di glas i e otro dosnan a dal den muraya di e kas pafó i e beibòr di dak. Polis a haña un proyektil bentá bou den e kas i a konfiská esaki pa mas investigashon.